Ayah. Monggo luar biasa. Ini semangat alit-alit. Tepuk tangan, tepuk tangan. Nah, yang gitu, nyo mana hadiah jadi ini? Terus liu aja ke tuh. Tapi seken niki luar biasa. Mula selalu memiliki inovasi-inovasi sing nyidang alang gumi niki. Uling di cara menyajikan seni, seni berkesenian, lén. Seni matata krama, lén. Kayang seni ngenceh, lén. Ada ané pura-pura pang sing ada nepuk, meni labahin ngenceh dong. Seni, karena mengeluarkan air seni mula dengan cara yang seni. Iraga paling ada orang ngenceh. Yén di labahin ngenceh, ada nak moto. Kanggoang ngantri di WC. Do WC dadua, dangin sik dauh sik. Danginan untuk cewek, dauhan cowok. Danginan macelep. Mara pesu, "Pak, ini macelep. Untuk cewek niki." Patuh, ini nak untuk cewek masih lah beda. Ini nak untuk cewek masih sama-sama untuk cewek tuh. Tapi astungkara rahajeng semeton titiang sareng sami, rahajeng nyanggra rahina Galungan lan Kuningan sampun liwat, rahajeng 17 Agustus, perjuangan para leluhur harus kita lanjutkan dengan tetap eksis seni dan budaya Bali duéné. Ini generasi-generasi hebat. Nyén upacara ugan 17 Agustus, penegang lima nih. Ada upacara, ini milu upacara. Sing milu. Milu. Penegang lima nih, ada milu. Mana, mana dia? Man penghargaan oleh Bapak Presiden, satu buah sepeda dalam bentuk brosur. Milu, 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 milu. Oh, gitu hebat. Panak tiangé gén sing milu upacara. Takonin, "Upacara, Dé?" "Ujan, Pak." "Adi sing milu?" "Belus, nan." Upacara nak leluhur pidan berperang iraga upacara. Leluhur sing pidan pemati tu raga milu mati nyen gitu. Bukan adanya beler sandus ya. Nah, sifat beler tu menulur dari nanang nih. Nanang nih beler, panak nih milu beler, dia jelema beler bangka pidan. Jujur tu, SD kelas 1 kan telung tiban. Kelas 1 telung tiban, maca sing bisa, nulis sing bisa. Kelas 1 tu. Yén tiang ajaka nulis kan timpalé, timpalé nulis, tulis, sing nulis antem aja nasi, timpalé nulisan. Kanti kelas 5. Kelas 6 hukum. Kelas 1 sampai kelas 5 sama dia hukum. Karena kepala sekolahnya paman pedidi. Kelas 5 paman nih mati. Kepala sekolah mati raga sing ada membackingi tu. Kelas 6, kelas 6 bawa pakai ngap mai malu kayak dong aja guru. Nah, gimana, Pak? Cai pidan kepala sekolah backingin cai, jani kepala sekolah ibu mati, ini backingin cai. Tadi yang gurunya, Pak, ada dong. Besok kamu tugas upacara hari Senin. Ngudiang, Pak, ngerék bendéra? Apa ngerék bendéra, bandingang ci bendérané gitu. Raga taén ngerék bendéra merah putih, putih merah bendérané menék. Polandia ada deh. Membaca Pancasila tuh. Sing bisa maca, Pak. Melajah, dadi generasi harus melajah. Sing bisa, Pak. Nah, pilih. Sidot keliling lapangan pang 100 apa maca Pancasila? Nah, maca Pancasila, Pak. Wah, petengné melajah. Sing masih apal. Maca sing bisa tuh. Nah, pidan ngapal-ngapalang, cerik-cerik pidan maca bahasa Bali itu ngapalang, makanya tulisan Bali pidan misi oli. Lancar bungut lima peta. Walau sing nawang aksara. Raga gitu beteng. Baca. Semengan sap, boh. Jam 5 di lapangan jujuk ke kepala sekolah. Ih, semengan ci dini, makemit, Pak, kakéto. Pang nah rajin tuh. Hah, bagus, bagus, bagus. Oke, karena orangnya istirahat, sing baca Pancasila. Gitu. Wih, biin payu maca bengejer nih cara kerauhan. Upacara mulai, tuh jelema jeg mata gén kelik-kelik ajak 700. Mata gén not. Dingeh pembawa acara pembacaan Pancasila bengejer nih diikuti oleh seluruh peserta upacara, mara buka mapé mabalding gambaran Garudané. Bedeng Garudané ngenah. Berarti kan tulisannya mabalik nih. Apin balik kang iraga maca sing bisa. Berdoa sebelum melakukan sesuatu, tangkebang kan. Oh Tuhan, ku cinta dia. Gending tadi ini tuh. Oh Tuhan, berikan aku jalan, kéngkén jani pang bisa maca, mara buka jeg ngenah lawat Ida Betarané. Bes pongah. Bes pongah. Gaé aliang ibu, aduh lo lelel bunguté. Tangkebang bin buka, cepat baca ke kepala sekolah itu. Pancasila, pokoknya masalah Pancasila. Satu, dua, tiga, empat, lima, tidak ada perubahan, gitu. Akhirnya selamat hari itu, tapi mukum nengkleng tengah hari itu. Pidan tuh nengkleng tengah hari sing ada bani protes, jani hukum panakné nanangné ngabut stipan ke sekolah. Pentala guru, saya akal kéweh jan. Ngajin panak jumah kéweh. Yang ngajin panak jumah kéweh san. Ngorin pules koné kéweh. Yén tiang ngajin melajah kéweh. Asal melajah orin pules panaké. Asal orin pules nengeng matané. Karena panaké jani sing nu cara pidan, iya nak-naké ceriké pidan polos-polos. Apa yang diperintahkan oleh orang tuanya selalu diikuti. Kenapa? Karena ketok tular dari prinsip orang tua adalah selalu menurun kepada generasinya. Makanya kan caranya papahangan nasi tuh sifat tuh. Gak, gak langsung. Jadi panaké ketong. Amah, Pak, gitu. Gitu panaké jani itu yén pidan nasi papahan. Negak, negak, asal kena pas bedik, boh. Asal ada kurunan nguyut dogén berarti kapah kena pas tuh. Makanya sesep kapah-kapah. Yén sing ngidang nyesep di sirepé pas ngang itu kecuin. Boh, boh. Karena jangankan ngebuang jelema, ngebuang cicing dogén, binatang yang sulit dijinakkan, cicing tak cek ngidang boh. Carane kéngkén, maka nak pidan-pidan inget ya. Pidan ngebuang cicing, maka nak Bali pidan banget cicing ni seduri. Sepah apa? Hah? Ama dog, apa dog? Dogi ya dan. Cicingnya pasti dogi, asal beselem bleki, asal becoklat brownie. Yani adan cicing Stephen. Adan ane ngelangi longor. Selepak den tiangin lo rumah ini cicing ne ngamah ati setengah kilo, iya pinang amah. Adi pinang makan cicingnya bang, as bulune nyen. Dulek le iya ngamah as nasne. Paden tiange luglig nasne gara-gara lebih ngamah pinang. Berpikir mangin ngamah cicing. Yang pidan cicing itu. Nah, cicingnya dua pidan. Nah, kalau takonin pidan di tiang cenik inget nih SD nang lah cicing dogi adan. Gitu. Dogi. Akhirnya akrab tuh. Cijuk terus aja di kamar Nanang. Oh. Nanangnya ngucap, itu ngaku pasti Nanangnya bisa aja. Kayak itu, udah cicing itu. Cicing Bali dua, le cicing jani cicing kacangan. Kongkongannya patuh. Nyak ngongkok. Yang cicing Bali pidan len ngongkong. Punya cicing bungutnya nyak. Bungut cicing to. Yén pidan ngongkong to. Hék, hék. Ada tamu teka. Hék, hék. Yén ada bos teka. Hék. Yén nak muruk ngeliak. Hék, hék, hék. Muruk ngeliak to. Yén nak mati lén. Hék, hék. Mati apa to? Kéto guminé, pidan lén ngajak jani bé sing kena membedakan cén nyama, cén timpal, cén cicing seken, cén cicing sing seken. Tetapi apa yang membedakan ini adalah sebuah rasa yang akan berbeda, tetapi tetap menjadi satu kesatuan bahwa kita keluarga besar di Munggu harus tetap bersatu untuk tetap eksis seni dan budaya. Nah, kéweh cerita diki, oh, dalan, woi, benjor semarak, macet, onyo macet, kalau biasa, pecalangé bisa, Pak, Sengap, ampura, macet, nika ciri yadnya sukses. Asal ba macet, berarti pamedeké ramé. Umah dangé apa gaya sing macet-macet, teka sing ten. Niki ramé to, cara nyaman yang ini. Iya, poloné ba bangun bisa ini. Bel! Bel. Nggih, ring sega tabuh, lurusang. Megang tukang kendari. Cicing, kesian cang. Ada sing karuan memunyi gending. Cara buyung duur pindang. Aja ci maan igelan cara tongket. Apa? Orang umah kebakaran dong boya. Pesun ya cara entut. Nah, ukana ngaé asap. Ukana. Aduh, luar biasa. Pang kuda ci nyacat pidan orang ci ban hambengan. Né gumi Mungu pang tawang ci. Apa cacat ci to benina WC cacat ci. Mani umah ci kira WC. Macem-macem ci. Hidup, hidup, sing hidup, sing ini. Pokoknya berubah pidan montor entuanga jani be ilang. Di Mungu to sugih-sugih. Yé, gumi sugih. Pidan jelema nyuplé ugané montor sabatang ke kota. Yé, nak mula sugih, dadi apa narang ci? Pidan orang ci kelir, jadi kelir gedé. Metumpuk, coy. Ci narang ci, men. Oh, pidan mati cerik jadi begedé. Pidan Upin Ipin mati jadi bo. Yé, saja Kakak Ros jadi. Kakak Ros misi drabin. Cang sing mana? Pesombong né mati minum drap ya. Bisa aja. Mungkin bo di kuburan bo ngelihang yo. Pidan ugan mati kan cenik jadi bo ngedeng-ngedenang yo. Makanya tuh macam-macam. Penyor bo tambah ngo jadi bu wantil misi penyor moné liu dah tinggal ci. Cén wantilan, di muka wantilan. Yé, makanya ini wantil ini coy. Tapi kok tilah wantilan ini tidak? Yé. Iya, jelema sing nawang, cén adané balé, cén adané wantil, cén adané banjar. Inilah konsep Bali yang sesungguhnya, balé gong nih. Wantil nih, banjar tuh. Tawang ci. Oh, beda wantilan. Beda. Wantilan. Wantilan terdiri dari kata dua kata, wan dan tilan. Wan itu satu, tilan itu adalah timbal urutan. Hah? Ada jo ni mau bungkus sebenarnya kan tilan. Isé kok tipat kéné dan tilan. Wantilan. Wantilan. Wan. Wan, dong mesuang kéné bojog. Nak nunu céléng ukut. Wajan mau kita bedunu ukut. Kemonang negak pasing buun jalan. Wan satu. Wan satu. Ti. Ti. Jadi ti satu nih. Ti itu satu artinya. Oh, ti itu satu. Ti itu besik artinya. Lan. Lan. Ajakan. Mari duduk di wantilan, kita ajak semua masyarakat bersatu dan bersatu gitu. Wih, kéto artinya. Mula wayah. Negak. Kesiap-kesiap anak-anaknya. Ini luwung nang negak dia. Bisa sing bani lewat panak-anaknya ben. Mau lenga cai. Wah. Ya mau temen ngesiap-ngesiapin aja. Kan aja. Ci sing memandang umur bisa jadi mengui mangku ke siapa ci? Jak ulun di pemodalan, wah, kena di mengui, bikin pas dong, dong, nang balikin. Yang balik dong. Wah, mulai koyak, wah. Kadéna kerauh yé, bojog. Ini mangkuné bi ngopak tuh. Mau stres timpal patung. Oh, mau kelo di Bangli ngoyong. Lé, ci masaut. Lu mau stres timpal lo. Oh, dia nggak stres masih. Untung mau waras. Hah? Waras yang. Waras apa? Di waras sih orang jadi lemau. Hei, wak dadi seniman, wak dadi pregina, kudang tiba jadi pregina. Nu ortang ci tentang enjah. Ortang ci tentang WC. Konsep Bali. Semakin wayah umur semakin lén ortang, dasa aksara, menunggal menjadi panca aksara, tri aksara, dua aksara, dan satu aksara. Wah. Bukan, nu begitu. Dasa aksara. Dasa aksara. Sabadai nama siwaya. Pangidaran Buana Déwa Nawa Sanga. Ngau, panca aksara. Niki no. Pangidaran Buana apa? Apa ni, Cil? Sabata ai nama siwaya. Tuh, Bang. Sa. Sa, sa. Sa, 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 apa? Sa, sa. Ini kau tahu mau jadi ya. Bumbu masak yang sangat hebat. Sa. Ba. Ta. A. Sabata ai. I, i, i. Nama siwaya. Yo, yo. Sang Sadya Jata Bang Bama Dewa Agung. Beda cing ada yang dua, ceng, ceng. Ceng, ada dua si belok, cing. Oh, di dua, cing. Ini apa, Rono? Ini cing ngotang icek di. Dasaksara. Eh, dasaksara. Mun dasaksara. Iso. Oh. Saking luhur. Maka cing jelema apa, cing? Jeneng. Sing ada ngotang icek. Ye, sing ja keto. Kita berbicara seni, seni itu mau yang jalin, air seni yang lain, dah tuh di bawah. Tapi air seni ada nih. Air seni ada di Uli enceh tuh, Bang, kadang ada generasi-generasi seni, makanya ada metakon beda. Sing ada orang jong kadang ada seni. Coba takon. Eh, mau coba nenang ci orang menjet ke memian ci nyalekat bani yo. Man, jerit, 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 kita ngangkat. Sing jauh dah nih. Apa tuh? Apa tuh? Itu. Bang Jarak ada tuh. Sebut lemboi itu. Apa? Ini ngomong dah. Nah. Wah, ini gini ya. Gini ya. Oh, cek iya, Mas Saud. Eh, udah umur apa? Eh, umuré kuda mangkin umuré. Umuré, umuré. Papat. Papat umuré. Hah? 44. Sudah 44. Wah, Cin, Cin, bangga. Mé. Aduh. Mé, Mé, apa ajin, Mé? Anak. Sing 40. Ibi saja padahal ampun nengil-nengil, jak, Mé. Adi orin, Mé. Empat kuda umuré jani kuda. Serius, 44. Nah, nah, bangga sama Muna. Jadi yo beri dia dong. Oh, juh gitu ya. Maksudnya tujuh. Tuh, metajuh, karena metajuh. Oh, Gunung Agung mau bangkes tuh. Yén pidan seinget cang ngigel Calonarang, yén né pengebrus kéné, pesuné dijo ngerehang, diserem-seremé, né nak ngorto, ngebrus. Kéné kadang bo nyewa, andus pang manggo, anggo betul. Tai kéné ah. Ané pikir cang kan di sesuunan medal. Ngéngkén. Pas lantas ngider buana kéné. Terus kita sing ngaken apa? Jén kang ini. Kipak. Nah, kalian si ngotang di luwung-luwung nih, nyet. Ku saji dini. Dini cek ngomong cah. Dasaksara menjadi pancaksara, triaksara menjadi dwiaksara, dwiaksara menjadi nunggal. Gitu nah. Melajin sesuatu tuh. Nyeket sikat dong, ayo. Oh. Oh, yén nak nyatuang ke aksara. Iya, ngomong ini di gumi Mungu sing nyanang si ngomong soro bawah né tegah-tegah omongé. Oh, pati. Moné melah balégung né, balégung bahasa apa doang sih? Balégung. Yang balégung dengan saka kutus. Kenapa nganggo saka kutus? Adi balé ada saka enam, saka kutus, ada saka siau. Kemudian nganggo saka pat. Tuh, bujang dawan kemudian. Karena memang tepapat mana ada kan? Sing. Né besing nawang filosofi. Kenapa nganggo saka pat? Yé, saka pat karena bén pat di sing maan. Hah? Tadi beserem. Hah? Ajak ngencah biji kelapa. Pang parus basang sini. Ibu tegedak di basang. Nggih. Oh, ya betah. Kenapa nganggo saka kutus? Akala dan saka ulu. Kenapa saka ulu? Ulu dah dinem tegah. Ulu tu betén. Tegah tu bok. Kayak bau mulu betén. Ngebok tu dhuwur. Ulu jit betén. Aduh. Di kemu lakune di. Men ulu. Ulu, sirah ci ulu. Di ulu. Ye. Bok. Ni ulu, ni tebén. Cén tebén. Ulu, tebén. Oh, ni ulu ni. Batis ci tebén. Berarti seben. Angkala né orang, né ngunci menék ke ulu, né ngunci ke tebing. Angkala né baik, né buruk. Oh, né baik. Baik, buruk. Buruk. Hau. Tunggu bakti musan ujang, né perlu penekang. Sini beten nak jang sini. Lek-lek kedua menék. Tuh ngencer, sing né anggon ngisi, kemudian né anggon cici sambil nelpon. Né malu né ngencer. Ih, saya ngencer deh, saya ngisi yo. Sudah. Lo pelurus. Apa jangan ngisi? Begitu caglak. Saya ngencer caglak. Nang dong, Ji. Kalau gitu udah macam-macam, Ji. Ngortang tuh di luang-luang, aksara omongan, filsafat omongan. Kangen. Apa beda Kori Agung ajak Candi Kurung? Apa beda? Ini pemahaman belajar naik. Kori, cek Kori. Cek dan Kori. Tuh malu. Dori tuh. Berawang, Ji. Oh, Dori tuh. Kori Agung. Candi Kurung. Apakah setiap ada yang ngelah tumpang dari orang Kori Agung? Belum tentu. Yén Kori Agung. Yén Kori Agung adalah perpaduan antara Candi Bendara ajak Kori, itu disebut Kori Agung. Nah, kalau ngelah sumpung, ngelah pengapit, ngelah kemudian penimpal panak sampai baru disebut Kori Agung. Yén Kori. Yén Kori hanya sebatas di madan rap, bunggul muntau gitu Kori. Pengapit sing ngelah. Sing. Panak sing misi. Sing. Subang sing ngelah. Sing. Adanya sing misi mata, sing misi kuping. Sing. Oh. Ada Candi Bendar, nih Candi Bendar. Ada Candi Kurung. Candi Kurung. Candi Kurung sing misi pintu. Oh. Ketahuan sih. Candi Prambanan. Candi. Nah. Nah, coba, iya, Candi Prambanan adalah candi yang di. Nih, ini baca saya demen ketika kita serius, pesu bekucit ini. Pesu nyanya ada bene. Enggak. Heh? Enggak. Mal, jadi nyewa nih. Bapak bungut timpal. Aja, ya. Apa ini kan? Cicingnya mulai pesu. Sing ada, sing ci dingeh, Cang. Dia mudah, ci pesu. Rasanya, ci, semakin panas pembicaraan, ci, dengkek-dengkek ya, ci dua. Iya. Kenapa? Iya, kenapa? Apa kenapa, ci, sebenarnya, ci dua? Nasi. Begitu, nasi apa? Cundang. Hah? Cundang. Kuah cundang. Kuah cundang, nih? Nasi. Nasi apa, Maci? Hah? Nasi jak kuah cundang, Maci. Dua, Ci. Nasi besik-besik. Makanya, Ci, berpisah. Makanya biang besik, nih. Apa? Nasi jak kuah cundang, eh? Ah. Meyeh ya nasi. Men bener nak kuah tuh. Apa cang kane meli siap, jangan cang nasi. Amah nasi dah siap cang. Ayam satu ya, yang paha apa dada, yang pahanya saja. Ayamnya jangan dicampur sama nasi. Kemarin saya beli ayam sama nasi, diamah nasin saya. Ayam saja masih sampai rumah. Ayam goreng beli, Ji? Sing, ayam hidup. Ah, ci lemah-lemah. Ci lemah-lemah. Tadi nyem orang, Ci. Mana dia? Ani mau belanja nak cang, kemudian ci ngerepotan. Ih, ini ane campur ayam tuh nih kengken, ayam mati nak beli. Udah ayam hidup beli, Ci. Dipaksa ci cang beli ayam mati, cang mau kena beli ayam hidup. Ini kita sama saudara Ci boleh menyebutkan. Inggih. Yang orang ayam, B ayam gitu, Bapak. Adi B ayam dua mau belanja, B len ayam len. Yen B di ikan, Yan. Ih, len. Apa B? Mesti apa namanya sih? Celeng, ikan celeng. Ikan celeng sing. Mincing orang ikan apa orang ci? Ikan. Saya ada unduk. Adi sing. Meli B, B pinang itu nang orang. Ini meli pinang untuk kan ada sing bos boros boros. Nih jair iki cuma orang. Jair. Oh. Masa meli? Yang meli nasi kan cuma orang. Meli nasi? Apa bang, eh? Nasi. Apa isin? Nasi kan. Oh, kita. Kita pada deno. Meli nasi, meli, anda jangan. Wah, meli nasi. Kan? Makanya mau nih mau belanja, Bu, beli nasi campur, ada bang nasi mencampur. Apa isiannya? Isi jukut, isi sambal, isi lauk. Isi bae. Sing, rencana siap isinya, sing B, siap. Tadi bengkong gitu, nah. Kena suci. Coba B siap. Ini orang meli siap. Benar nih tulang dia mah, Ji. Ji melek aku jo tak ji mula. Enggak sebenarnya ya, ngerti sih. Yo men. Maksudnya, maksudnya. Yo men. Maksudnya men kan? Men gitu lagi dapat. Cang orang ci men di menurut ci B. Yén ané bo masibak-sibak. Bé siap ada apa? Siap. Ané masibak-sibak ayam potong. Sing ya masibak. Yén masibak to bagian patuh, patuh ya sibak to, ané patuh. Ih, yén patuh sing masibak ya dana. Eh, yén mapotong to magetap-magetap, yén masibak to. Bagi dua. Bagi dua. Nah, nah. Oh, cang bui. Nah, cang bui ibi ya belanja to udah jani uyutan sih. Sing masalahné bé ajak siap to. Sing dia uyut bé siap ikal mancing malu. Nah, nah. Bengong cina po kéné balé gong naé. Baru né program daripada Pakel ada Ci. Ini bukan, ini masalah satu pemberdayaan budaya dan kesenian di Munggu, makanya difasilitasi oleh pemerintah desa. Nih, Tawang Cing. Pemerintah. Di. Tadi, jadi ini bendésa baru. Bendésa baru. Wantilan baru. Wantilan. Wantilan baru. Balé gong baru, beton baru. Kapuk. Karena tiap tahun ada pementasan sesolahan. Oh, sesolahan tuh, Bapak kan. Bang sing kenyel nang aé ban amongan. Kadéna acara rupa. Tidak. Oh, bukan nenek coba nu amongan menjepok kadén cang nyekah. Sound system jadi mau pindah, pindahnya ditu. Ngengkep di dori. Jani bo dini bolon nih. Eh, Mbak Nunung metangi. Ih, ini kemana? Pipis. Ih. Eh, Bang, jadi orang Ketika kamu lari ke atas itu menggenyul gitu. Persis jitmu seperti jit Yamaha NMAX. Iya, iya. Mau gelibur. Ini gedé, gedé. Igal. Apa? Igal. Nah, nah, coba. Bo. Coba. Bo. Nah, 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 nah. Nah, nah, Ci. Engké lah. Ngigal. Nah. Ngigal, di Ci, Ci, men, Ci, nih. Nah, nah, nah. Ngigal. Cibo. Bo. Nah, suksma, cibo. Bo. Nah. Ngigal. Nah, cerewet, Ci. Sing cerewet, Ci, sing ngigal-ngigal. Mana engké lah, nih? Ngigal, nah. Cibo. Bo. Nah, cibo. Bo. Nah, apa biyen? Ngigal. Yang cang opak, Ci. Ini opak. Iya, pernah buat sama gambar nih, gini. Ngigal, Ci. Halo, guys. Ai. Ring sekaa gong. Nunas titiang. Gamelan niki kuncité. Tebungut yang pebalih. Apa intip, Bu? Ini maksud Bu. Tadi mesti kenyam-kenyam kada, Bu, nih. Tertarik, Bu, jadi ya? Bungut ci tertarik. Tebungut dia. Ini selem nih. Bungut yang luang pada gede. Ih. Hei, tidak unas gamel lagi, Bos. Nah, sering banget. Oh, balus tunas pesu. Serba baru. Mula gong baru. Oh, bongos gong baru. Igal bacai kir. Lan dam dam. Atur ayah dini madan di pura dalem Munggu. Medadang, medadang, medadang. Nah, nah. Badapdapang sukir. Ngején yang pati. Oh, bangun nanti sikit. Oh, bangun ngaji di keco, kan? Iya bawak, ya gending ini cang mara lantah. Kenapa? Cang sing bé gending. Gamelan kan. Iya. Bang Oyong sadin dia. Nyén lancah dah. Oh, kan ngencah, Ben. Ini ngelah anak cito kok. Cek sing berkualitas je munyin je. Dia ngomong je. Iraga kadang-kadang lupa, selalu berpikir ngomong sing berkualitas ngomong ji. Padahal leluhur pidan sudah menanamkan kualitas itu sejak dini. Sederhana hidup iraga. Oh, dini tanam mau ditu kan? Itu abut tuh. Bangun engkén tuh. Hah? Lah, bareng-bareng, ayo. Ayo, ayo. Ini? Tadi ayo gitu deh. Encang mau kita ngencah tuh. Situ pentas, eh? Hah? Suatu pentas, malu mana sih ngencah? Ada aturan gitu. Ada. Ini ngatur. Cang. Ini apa barang cang ijep mah? Udah aja orang yang bawa barang sih. Cang begitu ngencah. Hei. Mai, mai, mai. Pinjam. Mai, mai, mai. Yang cing cari. Aduh, aku nggak tahan dong. Ngejep, gen. Kejep, gen. Engkén lah apa? Yang bedek ngalih ye. Pang sing encah-encah batu amak kadang kaya. Ci, dia melengah. Engkén. Liu jada adin jadi ni, ya. Gumi subur dini terang kia. Oh, nanya lah adin, ya. Oh, nah. Oh. Nah. Nah. Pinjam ben bangun, ben pada ngai-ngai, ben tengah. Ada. Ya demen adene. Ne, Bo. Engkén. Oh, ya demen adene milu ke pura ngatur naya, batak mabalih kan dua. Oh. Nah, cening mula kéto né jaman pidan ben nakal. Engkén to. Jaman pidan balih Rama Agung di duur pelangkan nang igal. Oh. Di petene jemacem wong kene batis sigit cek. Tak kene biya. Aduh. Mabalih samping penganca penglat mako to. Lat mako to. Kene mebon mako makepoh-kepoh pengutamaan nepuk bregina. Saja. Jani bregina be membuka kene. Saja. Jaman pidan ngelok bregina nak kewah. Saja. Pokoknya bocok kene ben pesu. Oke. Buang jing jadi. Payu, liu itu nu minjap andosang. Dak liu. Ya udah dititip membarang je. Beditip nang apa je? Barang beli cenik gitu ya. Wah, apa? Sing ketiang ah, gizi kan lo, mat isi ngeden-ngeden mau kita nak pada. Sing nak rame itu. Benar dak liu to. Dak liu. Dia nengokin to, ane sing nu to. Memek ne ditu. Oh, memek ditu. Eh, cing malah nyén cing ibu ne. Nyén cing ibu. Cibo lambat. Man. Cibo lambat. Man. Men orin cang engal-engal, selidan ke pura aja muspa malu. Sing ija maro. Weh, cang keliling busan macet, macet, kejang mila macet mai. Ah, akhirnya dini cang di Banjar. Ah, air. Ini dini Banjar tahu ini. Banjar apa? Banjar apa ini tahu ini. Banjar Sengguan. Oh, itu apa? Ternyata sing ada nyén itu, Ci. Maksud, Ci? Nah, sepi, mula sepi nyén. Itu parkir san. Cang bawa mobil mai. Apa, Ci? Sepeda motor. Motor ngidang mai itu. Ngidang empat, empat, empat deh. Apa motor? Dini aja motor, Ci. Di jauh. Di telapah, ya. Ah. Kepidan, marah apa gitu? Jadi nunggu sing semua diatur tujuh jam. Motor, apa dia ini motor baru di sini kan? Lecet. Motornya cenik, cenik, apa dah? Pasio. Pasio. Motor apa Pasio? Yang pembeli enam. Enam? Uang bin telu. Tadi bisa gue. Pasio tuh. Pasio. Sing Pasio, Pasio. Aduh, uang bin telu. Bi Pasio, sing Pasio. Eh, Dok, nak motor baru, Dok. Tang baru lama sih. Masih kita? Ada macet. Dijo. Ini cang-cang kali pas canggu wae. Apa nama, nama, nama? Cang itu mau baru macet total. Ah. Cang ada aja bulan tamu liu jadi mau macet. Apa, Dok? Bisa ngubah nang dia macet ini, Pak. Ah. Bener kecelakaan, Gus. Ah. Kan tulung, Pak. Bang yang liwat yang igal jadi di pro dalam munggu. Ah. Pak, yanten yang kan itu buang yang igal sing idang, Gus. Ah. Iki nunu macet, sing ada ngakuin yang keluarganya sing ada teko. Ah. Daripada mat jadi itu. Man. Buang yang igal di sini. Saja. Lah, cai deh. Oke. Wah, minggir. Dia keluargane, Ken. Oke, oke. Ah, langsung buka jalannya. Celep, Ci. Mencelep. Monyo terima kasih. Apa terima kasih, Ci, konyang bincar kedek. Ada ya? Kedek. Ane tabrakan cicing. Ane tabrakan apa? Cicing. Cing aku. Keluarga. Berarti kan Ci keluarga cicing. Men, Ci ngerti munyin jaé? Ngerti. Berarti ci cicing masih. Men semetoné milu kedék to. Jangan lambat masih mau. Engkén motor. Apa dengan? Ini montoré telah lengis né, telepon aja saudagar busung né. Engkén. Engkén né? Telepon saudagar busung né, telepon. Hah? Oh, dija né gitu. Niki kali kénten rah, motoré telah lengis né gitu. Saudagar busung ya? Raja Nur. Kadén cang nyén saudagar busung. Janur, Janur, Janur aja, Janur aja. Saudagar busung. Engkén bener dah, engkén becik. Oke. Engkén. Ini, nu kéné né, tiang nu nganten motor né, Ram. Iya, motor ci mati. Di motor. Dija motor ci mati? Di tongos lengis telah to. Sing maksud lengis telah to dija? Di tangki ya. Adah, di sini makanya dandan, ngomong di toko, karena motor mati, mau pasti mendanan, uling dija ci nandan. Di samping, nah, nandan to. Di belakang sih nyogok to. Motor ci kan mati. Mati. Apa mati to dija? Di tongos lengis telah. Sing, tongos lengis telah to dija? Di tangki lengis telah. Ada. Tau makanya nandan, nandan uling dija? Uli samping. Adi kenyang ci. Mencing dagonan. Né, né, motor ci mati. Mati. Engkén udah né. Lah lengis né. Dija telah lengis né? Di tangki ya. Berarti motor ci mencelak malu ke tangki, orang. Malu telah lengis itu. Buung motor cang mati. Ci melengah ci takon motor kan ci sama. Motoré mati, ulian lengis né telah. Kita nak buat téh. Coba motor cang mati. Bener dija? Di tongos lengis telah to. Di Wilayah dija motor ci mati? Ini di Buduk. Di Buduk to daerah tengah-tengah. Wah, tadi itu ci melengah. Sing ora ci anu ora Janur. Uli di beten kantor delok kantor désa to, di Banjar Gunung kan tuunan jembatan tembus di Tambak Bayuh to. Oh, apa tongos sanget itu. Dagang busungé gitu nelpon cang. Dagang busung, Janur. Coba Janur ke busung. Engké pada. Ini, ija liwat dija, liwat Buduk rah gitu. Ada yang di jembatan itu mungkin Tambak Bayuh nak tengah kita ngepel di situ. Oh. Liwat jadi seret ke di jembatan langsung ke nelpon rah, bu di jembatan nih kan. Oh, di telepon ci nah. Orang ngepel. Nah, iya orang cang. Gelang ci. Ingetang ngepel. Wéh. Wéh, maksudnya Maksudnya ci liwat itu titit. Sing idang. Bener bener nanang ci mati. Aja. Ini otak panak né betul ci to. Sing ulian to nanang cang mati. Bener nanang ci mati engkén? Ulian Covid. Engkén. Bener deh. Ajak ke rumah sakit, nanang cang kan ajak cang ke rumah sakit. Hah? Sesek ya. Cupit rumah sakitnya. Adi cupit. Sesek orang gitu. Anak cangé belog liu aja belog. Adi. Eh, nanang né sesek. Kenapa cupit rumah sakit kan sesek ada. Eh, nanang cang kéné. Sesak napas gitu, napas kadang cang cupit rumah sakit sesak nanang jadi itu kayak kadang. Sesak napas. Oh, mungkin. Boleh gitu? Ajak ke rumah sakit, udah sedang Covid, sedang gawat. Hah? Onyo mau masker di rumah sakit. Ah, nak Covid dong. Kagak cara apa, jam udah dekat gitu. Hah? Nang cang ditu ngoyok. Dokternya dini. Coba, coba, tak bisa diobati dulu ini, swab dulu gitu. Oh, pantas mati bapaknya. Adi pantas mati? Sing obat nih. Maksud ci? Sap, sap, gitu, jangan. Swab. Eh, susu, oh, web, web, swab. Adi sap, adi ini. Mana engkén? Swab, penyelaan nih. Penyelaan dah, cunguh dah. Nyelantang doang lengkap tuh, di song cunguh, di song jit kedas. Mik. Oh, ada kena, kan? Aku, bagaimana, Dok, hasilnya, Dok? Nak sekarang pas ngap lagi 3 hari baru keluar. Oh. Tahu, enam, belum 3 hari keluar, belum tahu. Bidan. Tahu. Begitu. Begini, Nana. Mulih, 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 gitu. Oh, mulih, Nana, lagi? Lagi mulih aja, mulih Nanangnya. Nege di, anu, malu 1 kilo jalan motornya. Oh? Nengil Nanang saya tadi gini. Oh, bengong. Bengong, apa pikir, Nang? Semua saut, Nanang. Tadi saya saut? Ciki si cang kéné yang sing harus denyut nih. Mati. Mati telepon. Telepon keluarga. Adik telepon, "Dödöt, bapané mau majalan." Nengkik tadi. Adi nengkik? Adi bang majalan, motor aja. Satu keluarga aja lagi. Orang nanang mau mati gitu. Nanang mau mati, Dut. Nanang, bang begitu kudiang men gitu. Sing ngeling ya. Apin ngeling masih sing hidup. Oh, abang ikhlas kena dana dong. Ikhlas. Ajak mulih dekat jalan-jalan, udah telepon, "Pade, pade, bersih balé dangin, pade." Bapa pang nyidang ajak mulih. Bersih balé dangin, bapa cang teka langsung menék di balé dangin, pade cang menék balé dangin. Oh. Bapa cang penekang di balé né, seluk kolong né mudik bakatné. Berarti kan hidup sakti dong. Sing kolong balé dangin né. Ci demen, ci ngotong ngempel-ngempel. Langsung abenang cang. Oh. Hah? Abenang ben manine ngaben. Oh. Medanem tuh loh. Aben medanem. Nih, sing nawang aksara, sing nawang sastra, sing nawang agama. Acan. Yé, yén nang ngaben tuh mabakar ya. Baca buku. Ngabin, ngabin itu kata dasarnya ngabuan. Ngabuan. Ngabuan dari menjadikan abu, berarti yang dari abu harus dasarnya api. Aja. Dah dari ngabin. Oh, ngabin tuh. Ngabin itu pembakaran mayat. Jadi kan sing perlu ke setra apa? Tadi gitu? Di pohon dia tunjel. Maksud sing ngomong iki. Nah, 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 dia tambah aja ilmu nih. Jangan takon ngabin kon. Ngabin ada di ngabuan, ngabuan itu menjadikan abu, yang ada di abu jelas api, makanya api itu artinya semuanya adalah membakar mayat. Jadi kan yang perlu ke setra hanya untuk menjadikan abu di pohon tunjel. Ini janji yang beda apa? Ngabin itu adalah prosesi mengalihkan unsur panca mahabuta dari buana alit ke buana agung secara adat Bali. Oh. Iya nanya menjadikan abu nih pemahaman ci mara maca buku besik bos sepuk bungut ci ngoto. Ngabin di Bali telu. Apa telu? Ada ngabin dengan konsep mependem. Mependem? Membakar dengan api pertiwi. Oh. Nomor dua? Ada ngabin dengan konsep membakar di kala dengan api sabuana. Nomor telu? Ngabin dengan cara neng-neng dengan konsep api surya, maka jadi ditrunyan selelegang bangkene ngabin tuh. Oh, tuh ngabin. Ngabin mara. Mun nanem nanang iki. Tanem musim hujan tuh. Kengken? Yo tanem cang, yo hujan bales, Covid hujan, onyo keluargane mulih. Oh? Be pitung dinane bin kedengokin ke setrane. Main kan? Ada sing mentik-mentik gitu kena. Apa padang eh? Dan nanang kan musim hujan tanem cang, bener kan enggal mentik. Oh, ada nanang ci orang ci mentik lu magenggit. Men cuma nyuh tanem musim hujan nak bin puangnya mentiknya. Kenapa bapan ci sing mentik? Karena gang tanam itu bapan ci mati. Coba yen hidup bapan ci tanam ci mentik, Bang. Oh, bapak ci coba tanam. Ya sedok sana sih udah nanang cak. Ci nak mati mula yo gitu tuh. Begitu berdoa lah onyo. Oh. Berdoa onyo lah. Una sicang, pemargi. Barang-barang pitung dinane mau ngelas titi. Oh. Di bulan pitung dinane mau ngaturang pejati di Merajan. Mau deh, Subuh pragat, bro. Bener. Oh, pragat onyo, onyo berdoa trisandya gitu. Panak cangane paling kelih ane maru kelas 1 SMA aja nih. Baik kan? Kalau gini. Adi mengkelo ci sembahyang deh. Mau dia berdoa, Pak, biar dapat tempat yang bagus. Oh, mulia, mulia doa lu. Apalagi doanya gitu. Dia mau jadi dokter, Pak, nanti biar bisa. Hebat. Do, do, diolas kayak gitu. Adi do. Jangan kamu jadi dokter. Eh, lemah lengah ci mana dadi dokter adi sing bang ci dia. Sing bang. Weh, dokter gaji. Aduh. Cit sama aja. Kamu ndak usah, kamu kerja di Yamaha jadi bengkel aja besok lah gitu. Eh, lemah lengah dia mana orang di bengkel mendaki-dakian. Lebih sakti bengkel kan. Dia sakti di bengkel aja dokter lemah lengah sini. Nanang cang hidup abo cang ke dokter mati. Min bengkel? King cang 2 tahun mati abo ke bengkel hidup. Sen saktian bengkel ya dokter ya. Engke jalan sih, jalan sih. Nah, nanang cang kan hidup. Heeh. Boja abo ke dokter mati. Mati. Begitu Yamaha RX King cangé 2 tahun mati abo ke bengkel hidup. Cang matakon ya ci, gen bapan ci mati ujang sa ke bengkel apa ci? Bener munyin sopir eh. Bener nih kan nanang ci mati, dah abo ke dokter, ke bengkel abo kan itu selenger apa bungut nih? Bungut. Acan ci sing ngerti. Ingetang raga jadi dokter satu ang. Bener. Raga ada di negara. Negara. Ngiring minakadi kawentenan Cokor Karang. Oh, saja. Jani raga bangsa len-len. Bener. Tangkilan jani. Lah, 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 lah. Hei, jalan. Lan. Nyen, ayo dongos, enggak. Nah, nah, nah. Oh, inggih, Ratu Cokor. Durus, durus, mau palungguh Ratu niki titiang. Parekan maka tiga, sampun nyantos minakadi sapamargan Ratu Cokor. Kemana? Kemana, kemana? Kanata, oyang nagara Batuan. Apa kayuan ira jatuh ing sabda? Ira genu lawan silang Juraka makruang. Inggih, titiang, titiang, parekan Cokorda. Palayuan ira jatuh ing sapu putih. Wah, iya, tuli kelakuan ini. Tiang, titiang, Gusti, titiang. Ya. Nggih. Ya. Ya. Wong jerakan pesopir. Nggih, titiang, titiang. Ya, yununaning pariat, yununaning pariat. Ri kapan wiang titiang tuna sayaga ngiring minakadi kawéntenan Palungguh Cokorda. Ya. Ya. Uri sumikil yata silang Cokorda Karang. Yan tian masepi sunia wiyata gati di kandang sabda. Yén ida mijil lén ketepangan, sejak siap konyang. Yaling timbertil, yo tenyatuang panyaki. Uli nasa-nasa buta buti pisaca lan pisaci. Sakutu-kutu muang walang taga, tuan kana wani asuari. Oh, da ja nyatuang panjak. Sananing para buta buti makejang, kutu kanti walang sangit sing ada bani puji. Saja. Ya. Ya. Ayu nunaning pariat, ayu nunaning pariat. Sudah, sudah. Wapuan silang Cokorda Karang pipolayan jah. Wah, ini sabar. Ya. Ya. Urius katon ri tegak. Belo pawan silang Cokorda Karang. Inggih. Kang kadiang punapa menawa karasa ri tegak. Rikala titiang ngetona kawéntenan Palungguh Cokorda. Iya. Angob titiang. Yan tiang mun. Inggih, satungga mabinanang prawawan Palungguh Cokor Déwa. Bina yatu katon ri tegak. Inggih, mawibawa, prabawa, kabinawa. Bilih, bilih ri kelaman silang Cokorda Karang. Inggih. Wariwa sang rangsuk yatu gati ni kanang raja busana. Sayuwakti rikala langsung kawéntenan busana, mabinana busana. Iya, ku yatu kang luwir ni. Napi nika mau mawinan kalar, napi nika? Ya, meta kena kaning gegelu. Inggih. Iya, gegelung pun sila candi kurung. Punika mawasta gegelungan candi kurung. Iya, petitis muang garuda. Misi petitis katekepin ban garuda mungkur. Bilik-bilik dilah kegiyatan ning sarwa. Meh, misi lantas ané madan soco sarwa barang. Benar. Inapur yatu dening ita. Intan anggon. Makejang. Iya, tukang tejan itu. Iya, patuh. Iya, to luir niang kunang-kunang sayuta ya to di kanan. Yén bicara kunang-kunang ané juta, iya, juta. Nyep, nyep, nyep. Iya, Badung pun sini. Waju tabeng dada ya to. Madan waju tabeng, oh, saja. Tabeng dada. Iya, to matangian teguh sidi mani ayo teki silang cokor. Oh, ngawinang kabinawa tan sida kekeneng para wateking senjata. Kebal. Kebal. Yo, te nyatuang sanjata pegaén pandé. Wih. Méh-méhan panugrahan pucira déning Sang Hyang Panca Déwata tan kanung wanita tumus ring dadan silang cokor Tuhan. Da ngomong pegaén pandé kadi rasa pican Betara sing idang nembus. Pican. Iya, pepedet kucing. Sapunika nika? Pujangga carma ya temu aran. Kulit lelipi nika. Iya, pu ya temu tangian mangkat. Napi mawin ngangge kulit lelipi? Luat lampah pun sirang pedawang nala. Inggih. Beri kalanian kateges dening anata puguh wong naga taksaka. Kéngkén pamargin Ida Sang Naga Taksaka kelawan Ananta Puguh. Ngiket ané madan Bedawang Nala. Bedawang Nala. Lamakane tan obah ya to gati di kanang Bedawang Nala. Pang sing genjong Bedawang Nalané. Ya, ya, obah pun sira. Mek-mek kadurung kendo ya to gati di kanang tuan. Bisa wong makejang saja. Mangkana juga kayu iki. Iya neges ya to gati di kanang dasa indria. Lamakane sida matemakan Sang Hyang Pawak. Pangidang dadi né madan Sang Hyang Pawak. Apa ya to mangaran Sang Hyang Pawak? Icén ko bawa Sang Hyang Pawak kau. Sang Hyang Agni Naratuané. Sang Hyang Agni nika. Yo. Nyatuang ané madan api kalangon geno lantas api. Oh, wénten né kuasa api kekengkenan. Pang melah, pang pun saja, pang ngabet tangan madan api. Ngelah penuh kawisayan, ngelah penuh kawisan, pang dasaring pun saja. Pang ngidang ngidupang kundalini itu. Benar. Pang maguna di kauripan. Wong ngeseng ya to sakuwéking satru ya to berwonten ing kuat. Sing ada lén to, mula anggo ngeseng sajeroning madan musuh. Ané jén karaos musuh, do ngalih musuh di sekala. Udan ngalih musuh sekala. Wang sing buka sinongané, yén di sekala bena ngalih musuh, ngaé kelep di tongos ané linggah. Oh, ngaé kelep di tongos ané linggah. Sing bisa ngoyong. Ajan tu, tu masih sing bisa ngoyong tu. Dia contoh orang ngoyong. Begitu. Dayan kabilih dadi satru kaning buana alit ya tringeseng. Satripu ya temengaran. Nah. Punika kebawasan satripu. Ya. Lama kade kan bedau ya tugas. Ayo, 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 ayo. Wah, tangian, tangian, tangian. Iring, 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 cekut iring. Wah, lemah kuat sirang. Wah, iring. Inggih, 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 inggih. Yo. Ah. Ya. Ayo lunga. Ayo, inggih, saya ke, saya ke, saya ke. Mangkot iya tuh di kamu ada. Lewat. Ya. Ya. Hei. Hei. Ya. Kuda man bati porkam. Ujang dini nyatuang batin porkam. Makan man juara. Nek, nek. Ya. Ya. Ya, jeduk, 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 jeduk. Masih duranto, masih duranto, masih duranto. Ya, aja serawa. Duran serawa. Oh, tingung, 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 tingung. Kakang mang, kakang mang, kakang mang. Hui, yai. Mas. Tolé. Tolé. Bon. Tolé. Nyényé aja janur né. Dagar busung. Wah, cekola, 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 cekola. Dua gula, dua gula, dua gula. Ya, tiga, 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 tiga. Dah bas, Pak, bungut telah kecerot tu. Ya, tiga. Kakak Mang. Wah, tiga. Hah? Apa sekali ringan, Bos? Tapi bawa saya. Wah, tiga, wah, tiga, wah, tiga, wah, tiga, wah, tiga. Kakak Mang, Kakak Mang, Kakak Mang. Yo, tiga, wah, tiga, wah, tiga. Adingong, adingong, adingong. Oh, iya. Ya. Nggih. Udah, terus. Saya go, saya go. Ayo. Kembali. Halo, Bu. Nggih. Yo, itu situ. Woi, pangkatnya cukur tukar. Ya. Ya. Wah. Apa? Duh, penuh enak. Kepek lima nih. 35. 40. Udah? 40. 40, 35. Istilahnya bakat 40 ada paman bati, weh. Tegar batu dari. Hei. Ya, dia tuh. Anu, Yayu, teki sirang cukur tukar. Ayo, kawentenan Palungguh Ratu Pamekas iki.